Kātahi te wikina kikī ana i ngā tākaro maha ki konei, ā, ki tāwāhi hoki. E ai ki te pūrongo a Ōkiwa McLean, Te Okiwa McLean, ko nā kanohi rangatahi Māori tonu tērā e tahuri nei i nā kanohi. Te kēmu nui i waenga i ngā Steels me ngā Magic. I oke ururoa te karawhiu a ngā Magic, engari, auare ake. Nō te hauwhā tuatoru i tino hiakai ngā Steel me te aha ko te uri Māori nei a Te Paea Selby Rickit te kaikuru mō tana kapa. Ahakoa te kaikā me te hīkaka a te kapa Magic tē taea e rātou te turaki i te kapa Steel. Ka mutu ko ngā piro whakamutunga ko te 63 ki te 53. Ki te rīki i tuki atu ngā Warriors ki ngā Bulldogs, ko Johnson te ringa whiu, ko Fisitala te ringa kapo, me te aha kātahi anō ia ka hoki mai ki waenga i te kapa. Kāore i roa i muri mai ka whakaritea anō e Johnson te piro tuarua. I te wehenga rua waimaria ana te kapa i ngā waewae parahutihuti a Blake Aceford. I pakanga ngā Bulldogs tae noa ki te otinga, engari korekore nei e hinga i a rātou te kapa Warriors, 20 ki te 24 ngā piro whakamutunga. Ki te whakataetae takiwhitu i Singapore i tākaro a Aotearoa ki ngā Hāmoa i roto i ngā whiringa whāiti. Nā Sione Molia te piro tuatahi i kapo ake mā te kapa. Sione Molia barges his way through. Nā ngā waewae kakama o Folau i whai piro anō te kapa o Hāmoa. Asa Folau, what a turn of pace! He tore kai huruhuru a Isaac Te Aute o Te Arawa me Tūhoe ki te kapa, koia tonu te ringa whiu, otirā koia anō hoki te ringa kapo. Kaka quick off the mark! I te wīhara whakamutunga 21 ngā piro ki ngā kapa e rua, nāwai rā ka whakaroahia te kēmu me te aha nā Hāmoa te kēmu i whakatutuki 26 ki te 21. Te Okiwa McLean, Te Karere.